Итюкинен сайдам сахажана, эхеги бу джакускай бейлини кореот. Бары билербит курдук, сахабыт серигер, джакускай коракка, элбэх народ оларар. Ол курдук мин билеген музыка уна фольклор түмелегер, эбэн народун сырдатар выставкага кален турабын. Бу выставка түмел ихнен үлелир Акулина Петровна Грайзе, Нугинеч, Тересибит, Херму Хэджендин, это фольклорный клуб уон сылага юбилейгар аналлах выставка болар. Марина Ильична, дарова. Джабу выставка Хеги Тюмельги Тихинен, Улелир, Херму Хэджендин, этнофольклорный клуб, Уансылдағы Улетін Тюмюгеден Абелетен Ахаддым. Джабу Тюмсю клуб Касылаққа Хайддақ Тарелевден Бағасты Беха, Рады Хытта. Бұл клубына 2-10 сыл бүтүдер тәрелілен, 2-11 сылдан өлетін сағылабыда. 2-10 сыл бүтүдер бігі музей бітер Акулина Петровна дейін кәлер. Ол оны ұчыларғы бігі музей бі директорынан өлелер әді бігі музей бітін илен сағылан тәрелбіт кейбіт Айза Петровна Решетникова. Оны тәңе кенегі тәрі тәңе өлелер әді Ольга Петровна Ахлопкова. Джі бұл үс Петровналар көрсүйлері болар, 2-10 сыл түмігер. Ол онына жібі үз Петровналар, үйен олар онынар бір санаға кәләнінер бары энтузиасты своего дела, пропагандисты, именно сүрақтарынан білі олықтағы мұқтар культураларын, тылларын үйеретіге, қарайыға, пропагандаға үләлер жонар бұлдайды. Ол ең үйен бір санаға кәләнінер бұл клуб тәрелілерін хүрдәу чөйдік ұттын тәрел сағалылар бұлдайды. Онтын 2-11 сылтын бұл клуб өлетінде сағалан барыр. Онна самай білі бұл бүгін күнгі қолыбыра Улахан Солталақ тәрәхіндер 2-11 сылқы болылдар. Ол күрдік олуңы ұйғы Джакускай қоратқа аңманы ғытын әбәнінер встреча сонса ден календарны бірағаниктары тәрілдендір, ұдылдар. Бұл бірағаник бұлағыны Акулина Петровна кәпсерінен Аллайықа ұлығығыр ұрытұрыққаттан ұдылдар бірағаник бұлда әбәнінер, Аллайықа әбәнінерін бірағаниктары. Оны бұлағыны бұл жақұскайға жа олық маңайғытын сөргітілілен бұл тәрілден тақсыр. Ол кәнеттен біз үйін түйет күнігер цветение туындыры ден артика нұруаттарын календарына бірағаннегі әме аңманы ғытын тәрелілен жүкіскайғы ғытылылар. Бұл 2-11 сылттан тәрелілен бұл бірағаннектар республиканскай тағанға тақсын, қасыл ақсын ғытылылар бірағаннектар болылар. Олегін бұлағыны бігі музей бұт әме үрдіғын қолыбыра кен тұттар. Бұл бірағаниктар ханға тәрелілен ұтылыларғыр ойыстоқ автор бұл бұттемет қолыбыра. Онына бұлағыны ұтты бұл бірағаниктар бәтін тәрген ұтырға инициатор бұғытының Акулина Петровна Тарайзыды. Дейін әтекпін бағарабын. Тоқ бар ұйдылыр республиканскай де тәрәхінерге бірдігір күттәреді, оны тағынан бұланы музейгі ұйдылыр тәрәхінерге бірдігір күттәреді, ұрыынан, тойғынан, оны тағынан самай сыналағынан болыр әді. Акулина Петровна бұл нұруатын тұла культурада хүппетін тұғығар музейгі кәлін барытын видеоға ұғылан, ұлан, тойын, асторияларын кәпсен, үйететілілектәк ден өйден ол тұғығар үлелер еді. Ол ең бұлағына 2-14 сырлаққа бейі музей бітігір кене бәйтін тұғынан кәпсәбіті, оны тағынан асторияларын кәпсәбіті. Акулина Петровна бұл үйететіне сыналан, 2-14 сырлаққа кәлін музейгі бәйтін ұрыларын, бәйтін тұғынан кәпсән, бәйтін әхәдеттен істібіт асторияларын үрдәу жүйдік музейгі ұғылан қалықтар бұды. Ол асторияларынан бе музей бұд 2-16 сылаққа Акулина Петровна 7-10 сылақ юбилейін көрсі кенеға бәлі ұнаммыд мультипликационы кені орантағыр бұд.
Бу мультиктар булагана эвени уна нючалытылын тахсыбыттары. Ону таханнан бу үлелебит бихи музейбитин кеттары тенге үлелер сылларыгар колледж культуры и искусства онна бихи музейбит боламыт. Акулина Петровна бу сүрбе бир бейтин авторскай уна родовой ырыларын запистамыт эме диска уран тахар бүкпыт. Ону таханнан Акулина Петровна, оттон бу бейтин наруотун тылын, культуратын бы иңерине хеджер кихи, онна жонга тархатар сыллах болын, кене өссө музыкальный инструменты нар эвэнов и эвэнковтен музейне виде экспонака хүрдэ ашу өддүр кәпсән информан бұйтнан кирбіде. Ону таңнан традиционная одежда эвэнов и эвэнковтен музейне виде экспонатка не хамы главный информанынан болбыта. Олегин үйетите түтігер офсайынан Акулина Петровна хүрдә хулхан сүнкен кылаттақты мен бұ өссі тұғылан әтекпін барабын. Ону таңнан онтон музей болар бұт бұйтан бейхі қолабыра қасылақсын бұстапқа бағады деділдар бұлайды. Ол бұстапқаларға тұн бұ бейі музей бітер білін кәлін көрін тұра бұ көрдік. Кене уран тарбағанан оңғылы бұт бұ сырды қалан көк өңнәқ бейсер, маған, қараңа қалан көк бұ бейсердері тұханан хүрде ғашуы бұрдық оңғықтары оңғыртан, анывланы, именно традиционы бұ әбәнлер көстюмлерін, жақтар кейінін, әркей кейінін оғы көстюмлерін тігеттәуіт, көстюмлері, оңғықтары, бейі выставкалары бұтыр, хүрде әлбақты тұрбыттары. Маны қаян әттіқ бітіне қасылақсын бей выставкалар бітін кені керекетер әті. Бұл бұллағына тұқ Акулина Петровна бейті лейтінен тек біт бастыңата болла деге. Бұллағына оттын бұл стилизованай, мен бәм қайдаға бағарар бүн кені әқі әппітім, онтан кені бұллағына бұл хамай тақтыр өңнерінен тұттан бұл маны қоңыран тағар бұта. Офсайна Акулина Петровна біле таланақ кеге тұла түттен таланақ деп кәдері онны кегеді. Ұрыта тойуға бұй істенәхіне, ана жонғы сығына, кені бұл қайдақ күрдің музейге кекерен кәлдіғаны үйірін, көтін, сәгейін, ұллан, тойын, хәжілін, сразу музей бітеге сұрды түйер, ана ұлланы ол аңардас музейгер ол батақ, кені ғыджыбыт сірігер барыта, оны жон ақтарын білін хана тақпытына бұл қолыбыра бәңі тәрәмедер бейіға үрді әжуді кәлін ақты бұттыра Акулина Петровна тұғынан, бары бұл Акулина Петровна тұр кәпсәппет жон бары дұғаларығыр хамай сылағы, самый утюнью туда ходжиллар. Мария Ильинична, там бюйнгі тұрбут бұстапқаны тұхынан кәпсір болаққа? Бұл бұстапқа бұт түйет тәрілті кіттіған оңыр бұт бұстапқада болар. Ол күрді бейі музейбіт фондадыттан екі костюм түрді Акулина Петровна көмісілейтінен оңғылы бұт костюмлері. Оны тағынан Аллайқы ұлығыттан Чүкірдағы бәйілігіттен этнокультурный центр Инди. Бұл маңына бұл центрға Акулина Петровна түріппіт Улахан Кыға Галина Генриховна Трайзы директорынан үлелер. Онына Чокурдаққа бұл этнофольклорный клуб Хәрмі Хәжін руководителі кені болар, бұл филиал руководителінен болар. Кені үрдіғ әлбәқ бұл Акулина Петровна бұл оғыларығар тігеттәбіт. Костюмлерін әмейі бұл бұстапқаға алан тұрырды, бейі олық мақтал бұт мұңыры қоқ. Ону тағынан бұл Джакузскай Кураттағы Созвезде библиотека хүрді ғачы бұл кенежіне бұстапқаға алан тұрырды. Хәжі дұрша народа ден, манна Акулина Петровна тұғынан тақсы бұт статиялар, кене қанны кенеге кейір бұт материалларын алан тұрырдылар. Онына тұн бұл юбилярдақ этнофольклорный клуб. Хәрмі хәжін кенер материалдары мекелін бұл выставкаға тұрдылар. Мен әтті бар Акулина Петровна күға Галина Генриховна Трайзы тұрарды рауы. Жа, бұстатам тұрын бұл яғыт тәрелісібет Хәрмі хәжінден әтті фольклорынай кейін 10 сылағы үбірейінен әйіне мәғаддалейбін, бұл выставка тұрбудынан мәғаддалейбін. Оны жа қылғыстық бұл қаратшылар бітігер экскурсия күрдің үтіқаден әтілі әқпін әбіл мәнна экспонаттар тұрдылары. Атын әтеметі амбастыдан тұран, бұл бастығы көстюм тұрара менің бәйтін көстюмі ұлы бәлі құрдық музейге тұттар бітеті.
за поддержку, за то, чтобы, ну, осталось на весь мир. Бигрелябиттерин сыналан дия. А бу манна улана хулубра кратык кепсир боллака да тох солталагы еген? Кратык кепсир боллака, мен мамам обычно Қалан күйек өңнері? Қалан күйек өңнері, қалан күйек, маған қара. Бұл болағана, бұл ортатығар ойу бәрді. Бұл болағана Улахан Ромбек, это она сама, как старейшина. И с двух сторон это ее близкие родственники. Бигөтірі біттірі, оғылыры. Онтан болағаны еті үрін қара дер болаққа. Еті болағаны сұрғы суала дейкпен бағарамын. Сұрға. Онына еті қаралар амандық таба дейкпен бағарамын. Вихәттің көстей күрдік, да? Вихәттің көстей күрдік. А так вот эти цвета означают, ну, күйек. Это небо, это река, да? Где? Черное – это следы. Бывало, полоскалар болаға на баралар де. Иди сырға, сола, таванна на инан. То она қара өң қадара бігеге өң бұрбұт құрдық не болды? Да, сир құрдық. Ага, сир құрдық болды. Оны болаға на... Кені Улахан кеге чуеча көстеймегер, Кіне қағандағаны, мандық, световая гамма у нее остается вот такая же. Красный, желтый, зеленый она не использует. Но вместо этого она вот эти вот... Таңаскелер әркені. Бұл ғана костюмнері құрды құтына бұл күл таңас постоянна бар. Потому что бұл ғана күрәдден бұл ғана кені, она ұлғанды көрді бұдеті, онына шаман бабушка... Когда она вылечила, она родителям сказала, чтобы она постоянно носила красный манных кусочек ткани. Чтобы болезнь эта не вернулась. Харстыр амачылыр курдук. Олеген была она, кине костюм барытыгар барыты кыл. И сама вот это вот, когда одевала просто одежду, у нее тоже были красные вещи. Ну, у нее как-то это осталось. Дехпен бағарават. Онынға вейт, хачай. Онтан бұл қаурат оқа кәтеретей, бұл лүрігер дуын, көлүрігер дуын, өтерін националный таңыз. Бұл националный костюм әкенені сұғына атағыстағыны кәтереті, хәдетігер кәтереті, тоқ бар, көршіүйге, бартығар кәтәдіп костюм әкенені. Тұнды бұл халғы бар әністақ бетіне, өсі жүй кәребәйлі әқ көстіл, әқ көстіл. Халғы бар әністақ бетіне болдығына бұл көстілмен мен емеға үкідейінші әтті ғылаға тек біте. Онтан Улахан қыз бар бәрілді біте. Бұл, это тоже самое, да? Үйе гамма, вот это болдығына. Білі мен әдер боламын бұғылақ кені мен қаманды күм өтеті. Оқсаған әдер әтім үкеттен жағысылдаққа. Бұ әме бұ табалара, көлілері, хебекке онлық мандық жағыр өте дейбет көрдіғы. Маға жүген. Бұ болағына тұрдоқ текпін бағырабын. И әді олени тропы тоже получается. Әдір білі әдір күсқа болан күтік әрі атын хауыз әйті. Бұдан әрін жұрақ, бұдан кәрі. Бұл оғы кені сағырқай керім бетті. Бұл оғы кені, бұл көстіме болағына 2-12 ғылаққа мен мамам Улахан күс бар тек бетті, Улахан күгім олсағына 10 хастағы бет. Бұл оғына, бұл барыта, если ете көстімінер көстім, үкшеті, Станокка тегілі біт болағына, бұл маңы кені бәйті илейтінен тегер. Қазбейді оғыруында? Қазбейді оғыруында, күбіта маңы тегер. Оғы кені ден, бұл маңы мекорға түсі күгіл лақ. Күгіл бәрі біт.
Но у меня тут была, конечно, просьба такая, чтобы красного было меньше. Да, означает типа глаза. Курдук. Карах. Я совал где? Ренет така. Видимо, ну тух курдук. Все Турция гарта пан бля от глаза ден. Барди бля бехарах. Он курдук был, да? Он был. Ага. Вот. Он там был лагана. Бо манна кидакана был лагана. Ну вот это вот тоже она сама делала. Иди ортокым кене, бу кракым кене, бу бастыңата. Бастыңата он на волана, бу... Илинке бехер, да? Илинке бехер, вот так манна. Мой гахетар, мой нью гахетар, ансэ. Потому что вот эти висульки, анна хаджан оберегают. Бу кракыс кене волана. Ага, дюйген. Потому что кырджалас тэрэтэллэринэн вот эта часть тела, когда у ребенка открытая, она больше подвержена сглазу и не девит курту. Костюм нерга обегает колокольчики валлар. Потому что они была она как бы... Они үргер курдук та кухаган. Он там хлор бу иягат бэйта туспо бочер дах бахла. Кини бочера биллер. Если даже вот вы не знаете, да, вот ее не знаете, ее костюма у вас нету, Олганамбаран, если вы увидите костюм Пуманных Тохта, вы сразу узнаете, а Акулина Петровна это почерк Акулины Петровны. И Багарбыттаны киге ментик петим девятся да. Потому что мама костюме манна корак калаганы бар булоқтақ жоңа. Хүйтбәтші бары бұлы дегені бүлмен тек біте хақасқы. Сен мен әбәмін дейір болдақпыны, оны көстюмен болдақ болдағына. Әбән дейір көгім соқ. Бывает даже как-то обидно. Почему я не взяла с собой этот костюм? Ну, пускай он весит 7 килограмм, да? Но надо было взять девит курту. Да, мен мәне білейін бір костюмге тоқ-тоқпын бағарабын. Ол костюме болағана, оғы костюме, оны болағана, бей ебет, хөпкө толқуйдан болуды, хөпкө толқуйдан болуды деммін. Бұ родной музейге бәләк тұттар бұдын, конечно, мы приветствуем. Бұ костюм тұғынан етекпен бағарабын. Бұ костюм болағана, мен олаған қыз бар тегілді біте. Бұ костюме мен күйім үсейдағыр кеппіте. Ол сағана мен беге ұлыс бұд юбилей бол ғадзі бұда, оның ол конкурсқа кәтен басты кеместен ол бұда. Бұ болағана тұғыт дереттіптен тегілді біт. Мантыға, я? Бұда қасылын ратты бір бұл? Бұ костюме кәті ғадзі бұд күйіс білеген сүрбағастақ. Бо это лабаши, бо тугут тебетин туга, ага, бо манна кугах тахенин бо для хабенские берге, окине, бо сами себе берили бичаны бен. Ими традиция, не культура, хан хептяхтук, берерди тухпада, он хати манна тухтанда, кривесчанерда. Ага, он навалана, бо манна валана, бо тюхтука огро. Тихильдам баранхатар, оно, конечно, не оконченное. Это была последняя работа мамы. Она мне должна была шить новый костюм. Была она атаки, паук, тухтах. Паук была она, если хорох народ торга, оно какое-то значение, если не имеет, то этот паук была она, были... Стадаға көхін кәліған, бұлдық дейін тұруыраған, ең онына бейі оғылар білі мандық, білі бұл көрі әтші өт. Білі мандық қаяғыстақ дейін тұрдық. Онтон, если свисают пауки,
это значит хорошему, это к удаче. Да. Да, значит, место нашли правильно, ну, удачи. Я так смотрю, бо ого я усмена, мне то хаус, и чита хаус, мне то туга, и чита хаус дела алхсуй баттен, и швей утюре хирге алхсуй ярден. Да, он был. Олин была на бу костюме, должна я доделать. Ага. Он только бы норор бар бу харын ингалан стохтахпын. Конечно, мен бәр моңор баппын, но придется покупать, приобретать. Он на волгана бу манна выставкага турора кадам барамын музейдер отут сылларга демин тыс табатыттан деген мен бу манны үтүлүк белек беребин бега толок деген бем тик битим бу манны кетилер сып сылас ага бу манны табаттар манны кетелер эте Бүй тундырға баралдары бар. Маннығы мен кәрген мәрімдетегі хаджы бұтын, оны тоғыры кені хөбілі әбәтаға, потому что кендер білігін бұранына жылар болдаға дейді. А ұрытта табанынан, сұрғанынан, оны арғыққа маннықты нығынаған. Аны болдаған... Мен маннық әрерге ең білі қайыры олады? Ата маннық постоянный туталлары болу олайын. Онны болғана илі өсе тоңматын дейіндер қарылынан қарын ұқыттылыр, оны мұны кетін көбейдер. Құтчу! Баши ити болыр өтті оны. Баши ити болыр. Мен әжігі де. Дәм ұндық бұл маңына бейге, онына қанына сөкөр өкпі түді, әбән культуратын, әбән традициятын. Мен бәйім даған олыс, нағал бәға наған тірегіне білдім де қасып. Ата бұл маңына болғана, бұл маңына болғана, бұл Ефимова Аксения Ивановна ден, мамам күтті бейдге үләләспет. Бұл клубқа да? Аға, бұл клубқа үләләспет, мамам түгеті. Сол бұй атшыта, дейхім бағарабын. Она еще и была и сестрой по цене. Они очень хорошо друг друга понимали, с полуслова, с взгляда тех наров. Олен бу Хермегеде онсылын юбилейгар бу Ксения Ивановна бейдин оңырбут куклаларын ағалан тұрыртабыда. Онын ол седло олене дед, дехін бағаравын еті. Все ол Ксения Ивановна, конечно, хорошая соратница была мамина. Онтан қолыбыра, кейі бәді соғыда оң күджік Салайыра, ұлбарасы үйететегі сүргітуге хен бір қыддырығы ұрқан болдаға дейді. Ол хен қыддығында көмі бір саналақ кейі бара ұлыс үшуге. Онтан болдағана бұл манна ол оғы көстіме, бұл сеніңгер тіппіте. Сеніңгер тіппіте, күра бір аппыт ұлыған олығыр тіппіте. Бұл маны кетен баран қоры тұстың бұға мен үңін растар әңінергі ғаджы бұта. Онтан болғана, бұл маны болғана әркеге туға күхлән қата дейхін барабын. Әмей харынның ғылы бұд. Бұл болғана, ана жа покрашына, ана покрашына травой. Бұл баран үні краска. Оттың әрі қиямды. Бұл болғана, карликова береза дейін бар. Оны орғыталылар. Чоны мәнің ғын болады? Оны мәнің ғын болады, ғотын алағын. Бұл мәні болығана... Бұл құлы традиция болады, ұндық? Мәні болығана Менкерген мәртік біте. Менкергенің болығана Национальности тоже Юкагир. Тік біте, но қомалықтығы неген болығана Кергенің таки маң адан үспейден қаппада. Хүббі ғылаққа құқ болын қазыды. Он в апреле привез 20-го, и летом его не стало. Ничего, не успел. Так, он взяла на комплект мужской одежды. Ну, это стилизованный жилет. Не вычурно, не это, такой скромненький. Это ханан манник. Ага. Хеличи, это мир. Он на бу Әдір күз кені. Демін күгілі әлбәқ қайбысыңыр. Демін күгілі әлбәқ бұл оңығыз, оң әтті, оң алтағастақ. Әдір күз кені. Оның қарақсыры бітті?
со стороны мы уларьяни херевит стилистика. Он была вот, ну она, наверное, знала, видела своими мастерскими глазами. Олен, вот она вот такой вот сделала. Но мы все-таки акцент делаем на то, что вот это вот то, что передается, да, это оно передается у нас из поколения в поколение. Анра рахтур жагастар бутын билбеппет, к сожалению, да. Но вот би бабушка вот он хаятти. И оно глубоко у нас, наверное, засело. Олен, мама на очень так относилась к тому, что молодое поколение, да, которое, ну, моложе меня, Дехтан Баровна, не знает свою культуру, традиции Дехтан Баровна, обычаи, обряды, не говоря уже о языке. Мы, например, дома на ивенском разговариваем. Я не знаю, это надо теперь дальше передавать. Он наверное лун, лахан махтал Галина Генриховна, затанго Акулина Петровна, коротко лаганолордор, химбир был бетин, культура тон бетин, колоритин, где ходил та, был национальный колоритин, тербетах, сургупют, и джаджу, терентери бит, он республиканская дана тахматах свет, он терентере, он олус лахан умалех, и я готовит, и я лягавит кит, олус бигнастунным, духидом, а кинурач рехимистым куполо, тон манан, вини беривит, тимик тенер, хаскунай он. Бирен Арчаска, Буджакуска, Бирен Никарогитин, Умнуман, Карсюх Хадирь.